Gasa, itibiyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyag. Kaya't mo asawan, ikalay sana kon, Roland? Uwan, Jasmine. Amok mo't aday ta tinabayagan na tagtagi uray mo. Saan ka di? Pudno day ta, Roland. Kat pagyamanak launay, gaputa ka maudyanan na. Matungpal mo't laangan ti arapaap ko ang makikalay sa. Awan anyaman na, Jasmine. Deserve mo ti may kalay sa. Ay, jak mailadawan ti ragsak iti kaunggak iti dayta nga imbagam, Roland. Iso amang rugita. Planuan ta ti maipapaniti pa nagkalay sa ta. Kaya't ko adjun bride ka. At dapat ti 2 bulan apa nagsagana ta. O sige, agtinulong ta para iti amin. Kaya't ko ti bongga akasar. Maminsan lang day ta mapasamak iti biyag. Isa ti kayat ko, ti kalay sa deserve ko. Perfect kan bongga. Sure, Jasmine. Kas itinakunak. Deserve mo day ta. Wangayam kasinsin. Asino nga iti i-hire yu a sound system iti kasaryo? Ha? No awan pa iti nakasari tayo, ad amok, mabalin ko ang mairekomenda. Asino day ta, kasinsin? Ti Danmarks Lights and Sounds kat mangipapay iti kumpleto a serbisyo iti sounds. Kasarman, birthday, anniversaries, kan aminin apaskan. Sigurado ka iti day ta? Nako! I assure you kasinsin, saan kang agbabawi no bilang laang? Naidumduma ti serbisyo ti Danmarks Lights and Sounds kunaktumet. Kumpleto da iti usar. Kan may sa, adon ti nakapadas. Kan nagmamayat ti feedbacks ti amin nga impaayan da iti serbisyo. Nasaya at no kasta, kasinsin. Lights and Sounds laday jay kasinsin ngam no maipapan iti banda. Ada ti mabalin na ama kasarita, tapno makumpleto. Karamanan ti banda. O sige man nga rod kasinsin. Yag mo ti cellphone number day ta nga ibagbagam. Awagak inton bigat takasarita ni Roland. Okay kasinsin, mabait lang. No, kasta. Dati nakasarita yaw may papaniti Lights and Sounds, anak ka. Untatang, naimbaglaangan tadda na i-rekomenda ni Insan Ana. Nasaya at no kasta. Aywan gayam. Dayjay makanti ka anakan na ani Mitch. Mangipapay da mo gayam iti complete package. Wedding planner. Ha? Noong ay isudalatan ti alaan yaw, anak ka. Aywan ngagpaysoan niya, tatang. Isudalatan takalugaran tayo mag. Bareng adda discount yaw. Untatang, ibagakin ni Roland, tamapan mi kasarita ida inton bigat. Aywan anak ka. Isuda ka nun ti makaammo iti dekorasyon ken mabalin kayo pa'y amang hire iti gowns kadakwada nga usaran dagiti abay. Nasaya at no kasta tatang, bareng man mangted na nga agpayso iti discount. O anya, mayat kakadimat laang itigatad ang nagsaritaan ta, ading Jasmine? Okay, manang Gemma, mayatak iti day tagatan. Nasayat no kasta. Kat pagyamanak unay, gaputa inikan na kami iti discount. Awan ang yaman na. Presyong kailyan. Sigakit dimat. Agyamanak talaga. Siguro, no sabali tinag-inquiran me. Dakkel agatad ti magastos kan awan pa'y ti discount. Wen nakunamon, pudno da ita. Alangarod manang Gemma. Dakay to ti umay iji balay inton bigat, tapno maalayo ti may advance mi. Okay, kasaritak ti ka nakak inton malam. Duha kaminto nga umay. Kaya't yung asawan, nagsarita kayon ka ni Ma'am Jasmine, auntie? Wen kaanakan, imay itay bigat dito'y balay. Kaano nga minang ti exact day, ti kasarda, auntie?
June bride kano ni Jasmine. Iso ano June 8 kano ti aldaw ti kasarda. Okay. Nawaya pa'y mo ti panagsagana, auntie. Wan, kaanakan. Ngamno pa'y kasta, masapul arugyan ta itan ti mangisagana kadagiti mausar. Among betan, istrikto ni Jasmine. Sa bagay mo kit di, Iso nga inton bigat, mapantay ja balayda. Alaan ta ti kwarta nga i-advance da. Kalpasan na, mapantay jay ili. Adagatangan ta mausar metlaeng iti kasarda. Tapno may saganatan. Okay, auntie. Noted. Dagasin nakto nga rin di balay minton bigat. See you tomorrow, auntie. Oh, kumusta ka, Sinsin? Nakasarita yo ka din ti akin ko iti lights and sounds nga in-recommend ko kada kayo? Ayawan ka, Sinsin. Nakasarita mi iti kabigatan ti panangtad mo iti contact number na. Nasayaat nga rin no kasta. Nagsingput matan ti akin kukwa. Imbaga mi lang asikat tinang i-recommenda nang tad adagos iti discount. Kasta ka di? Nasingput at talaga ti akin kukwa iti Danmarks Lights and Sounds. Naimbaglakit din tad na i-recommendam ka, Sinsin. Nakunana pa'y kada kami nga isuka nun ti makaamu iti banda. Wow! Ay na, awan anya man na, Kasinsin. Ni, duwalawas lang ti Orion, agkalay sa kayong matan iti soon to be groom mo. You know, I'm so excited. Naragsakak mat, para kan ka, insan. Da kayo latan ti makaamu iti decorations, Mitch. Ay, wen ma'am, no probs. Ijay kami unag, ta isagana mi mat dagiti usarak inton bigat. Dagiti make-up ko, kan aminan. Sige ma'am. Numabisin kayo, at damakan ijay kusina. Da kayon ti makaamu amangan. Ti awanan ba indagi ti atwa? Apay ka di? Anyat pagungungtan. Awan serbina ang nahirda para iti decorations kan aminan. Kita ang mantiing kabil da a decorations diti sound. Makikita mo titulda saan anak kuvaran amin. Salbag kit ni. Kan saan laang adito'y sango. Uray jay side. Adamot laang ti makikita saan anak kuvaran. Ala, bay amon Jasmine. Saan ka kumamata kasta? Aldaw ti kalay sa ata ita. Ngam kasta unay apungtot mo. Kasanumot ngamin, idida mo pa'y laang. Imbaga kun kadakwada ti kayat ko. Kat perfect a wedding planner. Windawan. Ngam anya ita, palpak mo ti trabaho da. Anya? No amukla kumaakastoy gayam ti aramidan da. Naging kwairak lakuman iti sabali. Never ko ang mai-recommend ida kadagiti friends ko nga agkasartupay lang. Saan anasaya at ti trabaho da? Salbag da kidi. Anya, apay akastat ibagbagan ni Jasmine. Ay, yak amo, auntie. Naku na ni nanang, akas taunay kano nga unget na idikalman. Anya? Saan kano anasaya ti trabaho ta? Ti dekorasyon, saan kano a-covered amin nagiti rumbag ang makuberan? Masirsirip kano ti tulda. Puuna yun? Day talaang ti makagapo no apay akas taunay apungtot na? Day tangarot, auntie. Unay mo tinda dya, Ma'am Jasmine. Basit abanag, ngam dakkel nga isyo kinkwana. Isula ang tinanghayar kadata, nagalas ti feedback na. Nakababain mo't unay kinkwana. Palpak kano ti trabaho ta. Alan, bayamon ka anakan. Siya kung ti makaamong agkid daw iti dispensar kan kwa na. Mapanak to, ijay balay da. Kas iti nakuna, sa anak satisfied iti serbisyo yun. Ha? Awan serbi ti dakkel agatad nga imbayad ko kada kayo. Nga uray adda discount kung ako nayo. Kwa? Awanin ti adupay asao. Ti kasar ko.
Maminsan lang ang mapasamak iti biyag ko. Ngam di kay pa'y sinay saya at mat. Anya matan? Ading Jasmine, saan ko mabatakas ta? Bastit laang matibagbagam asaan a covered ti decoration. Basit lang nga. Basit no basit. Basta sa anak a satisfied. Pulos asaan kayo ang mairekomenda kadag iti friends ko kung naktuman. Anya? Ala, pumanaw kan dito'y sangok. Ta ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko kan ka. Ang mga nudyak makapagtapal kat maipost kayo iti social media. Anya? Ada post ni Jasmine iti Facebook? Uwan, auntie. Ay, unay mo tinadya a babae. Makapa. Ay, una yan. Nagkidawak lang arudan iti dispensar kan kuana. Sangon-sango. Nga nag-post pa'y laang. Nalabos mo na panangibabain na kadata iti social media, auntie. Hala, bayam laang kaanakan. Bayam nga i-post na ti kayat na nga i-post. Ay, nakababain unayin kadag iti tattao. Nagngato la unayan, di pa nagkita na iti bagbagina. Por Diyos, por Santo, por Sima. Kasta talaga. Ngam agpakumbaba talata. Anya nga'y kat data ti ayan ti bidot. Inton sumaruno nga damang hire ka data para iti decorations. Aramiden tanto amin akabailanta. Agbalin akarit kadata dayta apanangibabain na kadata. Sa bagay mo iti di, auntie. Iso abay amlaang. Aramiden na ti kayat na nga aramiden. Tapno may parupa na laang kadagiti tattao nga iso ti biktima. Unay kan kasinsin. Apay an aramid mo nga impost ti rupa daan ti Gemma kan ti kaanakan na. Rumbang laang kasinsin. Tapno pagnakmanda. Anya? Agasamat ngamin. Dakkel ti binayadan mi kadakwada. Ngam, ay no po. Kasla pinagay ayaman dalaang mat ti decorations iti kasarmi. Ha? Makapasurun at talaga. Iso asa anak anag pangadwa anang i-post iti rupa da iti Facebook. Marwam da. Si kakit di mat kasinsin. Basit aba nagdayjay no para kanyak. Mabalin yung mat kumaapagsaritaan dayta. Saan kumamot at dumanon iti kasta, nga oray mula i-post ida iti social media. Siyempre, makadadaal mo ta iti negosyo da. Ayawan bibiyang ko nga uray madadaal iti negosyo da kunakmanan. Ha? Kundi ito da iti discount, tagayam, saan anasaya at iti trabaho da, ay makapasakit iti ulo kan nakam. Onay kan, dagitin to pa'y singer, agkamalida, agpiyok da pa'y no agkantada. Isudan to kit di nag-decorate laang. Ay basta, saan nga excuse kanyak dagitang period? Ada man ang tinagbok para into November 8, auntie? Wen, kaanakan. Ni Harold tinagbok. Amok day jay. Imbaglaangan, tadata tinalagip na nga alaan nga ag-decorate inton kasarda. Well and good, auntie. Ay, tawin mo din na palabas. Manipod i-impose ni Ma'am Jasmine Teropa ta iti Facebook. Ti pa nang ibabain na kadata. Ngam pagyamanan, gaputa dalat ta ti bookings ta, auntie. Wen oray anya ti aramidan na panang dadal iti negosyo ta. Kat saan ang nakaapiktar ka dagiti customers. Uwin nga rod, auntie. Dahi ti makapanagnak nga oray anya ti panang dadail iti pada a tao. No makita mo ti tattawa na saya at lata ti panagpuspuso, kat agtalinaad, kat agbaligi lata ti negosyo, auntie. Putno day taga imbagam kaanakan. Ay, gayam, auntie. Putno nga ta tinadamag ko. Anya day ta? Nagsina ka numot tinda Ma'am Jasmine kanti asawa na. Anya? Makatawad lang tinapalabas manipod nagkasarda. Isumod dahi tati imbaga dagiti kaaruba. Ken sigon iti kaaruba. Nauma ka no iti ugali ni Ma'am Jasmine. Iso pinanawan na. Una yan, no pudno man dayta.
Ay, nalabas a panagsa sa una kadata, kalpasan ti kasarda. Gapulaang iti simple abanag, may papan iti dekorasyon. Ngapanyangay ita, pinanawan da. Una yun, agasat iti biyag. Pangasim, Roland. Pagsaritaan ta kumana imbag da ito eh. Awanan ti rumbang pa'y apagsaritaan ta. Anya? Manipod pa idi. Jak kayat ti ugalim. Agasam man. Siyak amin ti agad adjas para kan ka. Nabannog akong Jasmine. Jakon kabaalan pa iti agtalinaad iti sidong mo. Gapo iti kinangato ti panagkitam iti bagim. Dagiti na alas nga ugalim. Inot anapukaw ti panagayat ko kan ka. Roland. Itapay laeng. Agkid-kid daw ako niti pamakawan. Nga masapol nga agsinatan. Manipod nagkalaysata, pulos ajak narik na ti ayat ken pamatag ti maysa nga asawa. Iti intero abiyag ko. Dayto iti pangedeng apagbabawyak iti kastaunay. Ti panangikalaysak kan ka. Sapay la kuma. Tamakasapol kanto iti lalaki a makaanos kan ka iti amin abanag. Tanusyak, nauma ken nabannog akon. Jak amo na niya't may bagak itakan ka, kasinsin Jasmine. Awanan. Talaga pinanawan na ko ni Roland. Nauman iti ugalim ti asawam. Oray kasinsin ka. Ngam saan ko akanunungan ti aramidam kan kuana. Ha? Agasam man ngamin. No agga po iti trabaho na. Isupay lang ti pangaramid iti trabaho iti balay. Idinto ta nagmalmalam kamot nga adalaang iti balay yo. Sakat, no basit lang pagkamalyan na. Suman nao iti agkakadakas ang makapasayir itirik na ti amam. Uray asinong matakat mauma. Sigakit di matana. Imbes nga i-comfort na ngam saan man. Ay na, ibagbagak lang ti pudno, kasinsin. Jak ka ti agbalin a plastik kan ka. Iso nga ibagbagakon ti pudno. Nagalas nga minunay ti ugalim. Uray asino, saan ang makaanos? Sigamat gaya, Ma'am Jasmine. Oo, apay akas tatilangam. Kasla makasangsangit kamot iti kastaunay. Kwa, dakal nga min ti parikot ko ita. Ti panang isina ti asawa kanya. Anya? Awanan ni Roland. Jakon amo na sa dino ti ayan. Manipod pimanaw. Awanan ti kontak ko ken na. Nasurok lang ang makatawan tinapalabas, manipod nagkasar kayo. Nasurok mat lang ang makatawan tinapalabas, manipod imbabain na kami iti social media. Ngam ita, insina nakagaya man. Anya? Una yan, apanangibabain mo kada kami idian niya. Naku na matikayat mo kat perfect a decorations. Bongga akalaysa, gaputa perfect ti panagkita mi ti bagim. Gamita, saan ang nagbayag kat pinanawan na ka ti asawam? Apay, saan ang nakaanos iti ugalim, kasta ka di? Anya? Adal day taken ka. Saan kang aglablabas nga agsasao iti tattao? Ta saan mo nga mo ti mapasamak, iti bigat mo. No sa balila siguro ataw tinangaramidam iti kas iti inaramid mo kada kami. Amangan no katawaan da ka ita. Huh? Katawaan da ka. Gaputa naglaing ka ngagpabain. Ngam iti udi na. Si kamat ti nakakaasi nga insina da. Nga uray bongga ti kalay sayo. Una yan agasat. Ma'am Jasmine.
Di ka mang pabain iti padam a tao, gapulaang iti kinangato ti panagkitam iti bagim. Tanuan niya ti aramidam iti padam a tao, nasaya at man wenno saan, doble no agsubli. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan, dito'y drama tayo, gasat iti biyang. Insurat ni Donabel Aran, isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.